fideo hollol wahanol tro 'ma, achos be dwi'n mynd i wneud ydy metal detectio yn hysgod y coed yma. Flynyddoedd yn ôl mi oedd yna ddefaid yn pori yma, ond mae'r coed, y rhedyn a'r drain wedi cael llonydd i dyfu ers blynyddoedd. Wn i ddim beth o'i o hyd iddo fo. Ella can cwrw, top potal, Catrisan 12 bore, neu darn o hen bres, dwi ddim yn gwybod. Dewch efo fi ar y daith. Does gen i ddim llawer o brofiad chwaith yn metal detectio, felly dysgu wrth fynd ymlaen fyddai. Mi oedd hi'n anodd dod o hyd i hwn.
tamad o ffoil. Na, dwi am adael yr un yma achos dydy'r signal ddim yn gryw. Signal cry. Coca-Cola. Dwi'n meddwl. O, na ci. O, ia. Coca-Cola. Dwi newydd ddod o hyd i ddarn o bres ceiniog, hen geiniog ella. Fancw oedd y darn pres dwytha na. Ac yn fan hyn, un arall. A'i efo adra, a'i llnau o i weld be ydi o. Wn i'n be di hwn, ond haearn ydi o. A'i ddim a hwnna efo fi adra. Top potal. O'n i'n meddwl bod fi wedi
wedi dod o hyd i ddarn aur, ond na top potal eto.